Кугеевская сельская библиотека присоединяется к реализации проекта «Мир читает Айги». Халал ҫын мӗскершӗн ҫуралать, читает Яковлева Вера Дмитриевна. Ҫӑлтӑр ҫуралать ҫиҫме, курӑк ҫуралать ӳсме, пӗлӗт ҫуралать шума, ҫумӑр ҫӗр ҫине ҫума. Халь эпир тем те пӗлетпӗр, чул та ҫуралать вӑл тетпӗр. Ҫын мӗскершӗн ҫуралать, акӑ вӑл утма пуҫлать, улӑхра чечек курать. Ҫын илем мӗнне туять. Акӑ ҫурт тӑвать чултан, шыв тӗлне лартать арман. Ҫумӑрпа ҫиле сӑнать, пуш хиртен вӑл сад тӑвать. Кун пирки эпир пӗлетпӗр. Ҫын тӗллевӗ ӗҫ вӑл тетпӗр. Пурпӗрех этем ҫӗрле тинкерет-ҫке ҫӳлелле. Ҫӑлтӑр ахаль мар ҫиҫет, хӑй патне ӑна чӗнет. Тахҫанах поэт каланӑ, ҫын ӗмӗтленме ҫуралнӑ. Ҫын тӗнче уҫлӑхӗнче, уйӗ ун мӗн пур тӗнче. Ҫӑлтӑрсем патне ҫитет вӑл, килтипе кунта ӗҫлет вӑл. Ҫӗр ҫине анать этем. Акӑ унӑн тусӗсем, Оксанийӗ юнашар, ашшӗ, амӑш. Ку ҫеҫ мар. Ҫавӑн савӑнмаллӑх, юратмаллӑх ӗмӗр пур ун савӑннӑ халӑх. Ҫын ҫуралнӑ юратма, ҫавӑ аслӑ туйӑма ӗҫлесе те кӗрешсе, халӑхпа пӗрле ӳссе хӑй ҫӗршывӗнче тупма.